Friðrik, eru Njarðvíkingar á leið í Sjenkarhöllina eða DHL-höllina? Við erum á leiðinni Sjenkarhöllina á fimmtudaginn, eða á föstudaginn. Í deildinni, já. En nú, ef við vindum umræðina að bikarnum, Haukar B eða KR, það svona kannski einsýnt að það verið ójöfn rima og ykkar B ferði í DHL-höllina í áttalegu úrslit í bikarnum. Já, eftir að gauka að honum Ívari hérna, kollega mínum, hann er hérna. Ég geri nú ráð fyrir að hann spili hennar leik og sjáu til þess að hann klári það, en hérna, nei. Ég held að sé nokkuð ljóst að hérna við erum að fara í DHL-höllina með fullri virðingu fyrir Haukum B. Já, já, þó að þeir skarti leikmönnum eins og Marel og enginn hefur leikið fleiri úrvalsdeildar leik en hann, en þá eru nú að tala já, Íslandsmeistara síðustu tveggja ára, þannig að við getum gefið okkar það því séu á leiðinni í DHL. Og Njarðvíkingum hefur ekki vegna neitt sérlega vel þar síðustu árin. Nei, heldur séu eru ekki margir sigurleikir þar á allra síðustu árum og þá alveg bara tilvalið að breyta því. Nákvæmlega, rétt hugarfar. Og talandi hugarfar, þú skartar hérna rándýri Sixers húfu, menn standa keikir. Já, já, ég hef haldið með þeim síðan ég var hvað 10 ára gamall, síðan 1978. Og ég yfirgef ekkert sökvandi skip, maður heldur bara með sínum mönnum fram í rauðan döðan. Friðrik, eldsnögtum bikarinn, þessi keppni er alltaf ólíkinda tól. Hérna, einn af okkar svona nafntogar í leikmönnum eins og Páll Axel, hann hefur enga trú á dagsformi og eitthvað svona. Hvað er bikarinn fyrir svona reyndum þjálfar eins og þér? Þetta er bara einn úrslita leikur sem bara þá stundina og hérna, það eru bara þessar 40 mínútur og þá við bættar 5 mínútur ef verður framlenging eða framlengingar skilur mig að hérna, það er bara eins og maður segir, það er bara sú stund sem þú upplifir og það er ómögulegt að segja hvað gerist í svona einum leik sem er spilaður upp á nánast. Já, eins og maður segir, það er engin morgundagur þegar að kemur að bikarkeppninni, sko, að þú ert bara úr, en hérna, já, þannig að það er svona ákveðin sjarmi yfir þessu leikjum og hérna, ég kann svoleiðis leikjum bara ágætlega, ég kann vel við að færi svoleiðis leiki. Var þetta heill að skrefa bæta til dæmis úrslitum yngri flokka inn á þessa helgi? Eru við komið með einhverja svona kraftahelgi í bikar þegar að kemur úrslitahelginni? Ég held að Það við verðum bara að sjá hvað gerist í framhaldinu, sko. Mér fannst persónulega þetta að vera svolítið grautur í fyrra. Ég var hérna, á síðasta tímabili. Þannig að þá bara kannski að komast kannski meira reynsla á það. En hérna, mér fannst sjálfur bikarúrslita leikurinn hjá körlum og konum og kannski hjá yngri líka. Mér fannst einhvern veginn svona tínast svolítið einhvern veginn. En þá bara eftir að koma meira reynsla á það, held ég bara. Friðrik, takk fyrir spjallið. Vegna ég vil. Dominos og bikar. Takk fyrir það.